Taing, a charaid. 'S toil leam an taigh seo. Tha e mar chupan. Dè am fàileadh a tha sin? Ò, 's e caraid a th' ann, nach e? Susan. Hello, a charaid. Ò, nach e a tha snog. 'S toil leam an design aige cuideachd. Gu leantainn an seo. Dè tha e a' dèanamh? Ò, tha esan a' streap cuideachd. Triùir againn a' streap còmhla. Càit an tèid sinn? Suas. Mar sin. Mar sin a-null. 'S e geama sèimh a th' ann gun teagamh. 'S chan eil fhios an e dìreach mar a tha mi a' faireachdainn, ach tha mi a' smaointinn gu bheil loidhne tana ann, mar gum biodh, eadar sèimh agus dòrainneach. Chan eil e buileach dòrainneach gu ruige seo, ach, yeah, tha mi a' smaointinn às dèidh a bhith a' cluich Doom fad seachdain, bidh rud sam bith a' faireachdainn car socair. Dol a h-aon, dol a h-aon. Ah. Agus is math sin. Agus mar as àbhaist, chan eil mi cho math air am balach beag air an taobh dheas a chleachdadh. Sin. Ò, bhobh. Putan ceàrr. Tha e gu math fialaidh a thaobh checkpoints aige, mar a tha coltas. Seo sinn. Dhan uisge. Oh, yeah. Seo sinn. った。 Tha seo a' cur nam chuimhne beagan aon de na geamaichean Zelda, nuair a tha cothrom agad dà charactar a chluich agus ag obair còmhla air tòiseachan. Dè th' agad an seo? Uill, seo a' faireachdainn beagan nas coltaiche ri Òrdugh Crìon. Ann an uaimh, tha rudeigin caran clockwork dol mun cuairt. Ach, chan eil fios agam a' phòrsa. Oh. Sin ciallach. Chan eil e really mìneachadh cho neònach 's a tha e dà charactar a stiùireadh aig an aon àm. Faighinn nas cleachdte ris, tha mi a' smaointinn, ach tha e àraid. Seo. Ò, bhobh. Gun spatial awareness a dhèanamh an seo, tha mi a' smaointinn. Seo mar feuchainn ri sofa fhaighinn a-staigh tro dhoras neo-ortaganach. So, tha mi an dùil gun robh seo doirbh na bu tràithe. Dìreach le bhith a' coiseachd mar dhithis, ach seo fiù 's nas miosa. Mach leinn. Agus mar sin. Agus mar sin. Agus 's dòcha gun tèid againn air na cogs a tha seo a stad leis. Sin mo bheachd-sa co-dhiù. So, gur ann bhon taobh sin a thàinig sinn. Camara car àraid às a' gheama seo. Dh'fheumadh a bhith, fhios agad. Leis gu bheil e ag iarraidh dà charactar a leantail aig an aon àm. Agus seo sinn. Dè th' againn an seo, ma-thà? Right. Thusa. Thusa an sin. Ia. An seo, dè nì sinn? Dè nì sinn an seo? Ata. Dè sin a' dèanamh? Okay. An seo. Deireadh. Is toil leam nach eil fhios agad, nach e geama oillte a tha seo, is agad ri na tòimhseachain seo a dhèanamh fhad 's a tha rudeigin gad leantainn. Bhiodh sin dìreach, bhiodh sin ro stressful dhòmhsa. An rud a th' ann, tha thu cho cleachdte ri bhith a' cleachdadh stick air an taobh deas airson camara a ghluasad. Is nuair a tha agad ri character a ghluasad leis, tha e a' faireachdainn cho neònach. Right. 'S aithne dhuinn mar a bhios sinn a' dèanamh seo. Chan eil ròpa ann airson a dhol sìos às. 'S dòcha gun dèan mi. Oh, uff. An slighe a tha rud sin a' dol atharrachadh. Sin agad e. Tha gluasad gu math slaodach. Yeah, tha seo really a' toirt nam chuimhne Dragon Prince, agus nì sinn dìreach sin. Sin a' chiad. Oh, tha thu a' cùmhradh sìos an sin, saoil an ann mar sin a tha caraid-ne fiù 's. Dè tha sìos an seo? Beathaichean eile. Seo an diofar eadar an dà charactar. Dè eile a tha dol? An ceòl a' fàs beagan nas dorcha. Seo sinn. Slaodach aig amannan a' gheama seo, sin na chanainn. Sin, chan fheum sin a bhith na rud dona. Ach an coimeas ri na geamaichean eile a tha sinn air cluich. Nas slaodaiche. Ò, chì mi. Ò, bhobh. Phob, tha seo doirbh. Chì gu bheil sùil air an dithis aca. Doirbh ach spòrsail. Sin a chanainn. An taobh seo, an taobh seo, an taobh seo. Agus seo sinn. Dithis aca còmhla a-rithist. Uf. Fiù 's beagan mar Assassin's Creed ann an dòigh leis an leum seo. Well, agus mar Òrd a' Chrìochan, nach robh an t-uabhas leum ann. Sin an rud mu dheidhinn Gone Home. Cha robh leum sam bith anns an episode sin. Agus banc eile. Ach 's e dithis aca a bh' ann seo. Sealladh air na tha dol. Oops. Feuchaidh sinn sin a-rithist. Uf, uf. Uill, cha deach sin gu math. Aon trip eile. Uf, uf. Aon trip eile. Uf. Ruith, ruith, ruith. An e caraid, ar caraid nì a th' ann? Coltas gur e. Agus iuchair a dhìth. O uill, tha mi a' smaointinn gun stad sinn an sin airson an-diugh, ach gun till sinn dhan charaid a tha seo an ath-sheachdain. Taing airson a bhith nam chuideachd airson pàirt eile de Chluicheamaid, is tha sinn a' cluich Brothers: A Tale of Two Sons. Tìoraidh an-dràsta.